İnsan olmak zor. Düşünmek bizi diğer canlılardan ayıran en güçlü özelliğimiz. Bazılarımız için bir lanet, bazılarımız içinse çözümün ta kendisi. Düşünce yapımızı değiştirmek tek başınayken mümkün değil. Bu yüzden diyoruz ki insan insanla iyileşir. Sosyalleşmeye mi yoksa yalnız kalmaya mı daha çok ihtiyaç duyuyorsun? Daha çok konuşuyor musun yoksa dinliyor ve düşünüyor musun? Algıların daha çok dış dünyaya mı dönük yoksa iç dünyana mı? Evet, bu sorulara vereceğiniz cevaplar sizin içe dönük mü yoksa dışa dönük mü olduğunuzu anlamanıza yardımcı olabilir. Bugün bu kavramları konuşacağız. İçe dönüklük ve dışa dönüklük kavramları ilk olarak Carl Gustav Jung tarafından ortaya atılmış. Ancak Jung bunu kişilik özelliklerinden ziyade hayata karşı tutumlar olarak değerlendirmiş. Yani insan durumlara göre içe dönük veya dışa dönük olabilir. Hepimizin içinde bu yönler vardır diyor Jung. Ama daha sonra kişilik psikolojisinde bu kavramlar daha çok mizaç özelliği olarak ele alınmaya başladı. Şu an ben de bunlara mizaç özelliği olarak yaklaşacağım. Yeni bir sosyal ortama girdiğimizde genelde ilk dışa dönüklerle tanışırız. O yüzden bugün de önce dışa dönüklerle tanışalım. Dışa dönükler eylemi düşünceye daha çok tercih eden, sosyalleşmekten çok keyif alan, yalnızlıktan ve sessizlikten sıkılan insanlar oluyor genelde. Bir partide ortamı canlandıran, neşelendiren, çok konuşan kişiler genelde dışa dönükler oluyor. Dışa dönüklük aslında nörolojik olarak dış dünyadan uyaran almaya daha çok ihtiyaç duymakla ilişkili. Dışarıdan içeriye giren şeyler konusunda hassasiyeti yüksek olmayan insanlara dışa dönük diyebiliriz bu yönden. Bu yüzden de dışa dönükler yüksek sese, çok insana, çok konuşmaya, çok harekete daha yatkın olabilir. İçe dönükler ise dış uyaranlara daha hassas oldukları için bu uyaranların çokluğu onları bunaltabiliyor. İçe dönükler konuşmaktan çok gözlemleyen, düşünen, yalnızlığa ihtiyaç duyan kişiler oluyor. Grupla çalışmaktansa yalnız çalışmayı tercih ediyorlar. Kitap okumak, film izlemek, yazmak içe dönüklerin daha çok tercih ettiği aktiviteler. Ama burada içe dönüklüğü utangaçlıktan ayırmamız gerekiyor. Toplumda bu çok yanlış anlaşılan bir şey. İçe dönük olmakla utangaç olmak veya sosyal anksiyete yaşamak farklı şeyler. İçe dönüklük daha çok bir mizaç ve tercih edilen bir hal. Bunu ayırmak için şu soruları sorabiliriz. İnsanlarla sosyalleşmek seni kaygılandırıyor mu? Yoksa sosyalleşmek çok fazla ilgini mi çekmiyor? Kalabalıklar içindeyken utanç mı hissediyorsun? Yoksa bundan bunalıyor musun? Yalnızlık senin için mecburiyet mi yoksa tercih mi? Evet, bu sorulara vereceğiniz cevaplar sosyal fobiniz mi var yoksa mizaç olarak içe dönük biri misiniz bunu ortaya koyacak. Bu bağlamda içe dönüklüğü bir problem olarak değerlendirmek yanlış olur. Batı toplumlarında dışa dönüklük sosyal normlarla daha çok ödüllendirildiği için içe dönüklük bazen problemli ya da tuhaf algılanabiliyor. Oysa içe dönükler sanat alanında, bilimde, felsefede çok daha avantajlı konumda olabilirler. Birçok yazarın, düşünürün içe dönük olduğu söylenebilir. Isaac Newton, Albert Einstein, Franz Kafka, Bill Gates gibi birçok önemli kişiliğin içe dönük olduğu yorumunu yapabiliyoruz. Bu kişiler içe dönüklüğün bir sınırlama değil, yaratıcı ve derin düşünceli bireyler için bir avantaj olabileceğini gösteriyor. Şahsen ben de bir içe dönük olarak yazmak, üretmek, yeni fikirler bulmak konusunda kendimi bu anlamda şanslı hissediyorum. Tabi burada insanları içe dönük ve dışa dönük olarak ortadan ikiye bölmek çok doğru değil. Bunu bir skala gibi düşünmemiz gerekiyor. Burada bir uçta tamamen dışa dönük, bir uçta tamamen içe dönük daha karikatür karakterler düşünebiliriz. Ama hepimiz bu aralığın bir yerlerinde konumlanıyoruz. Bununla ilgili olarak içe dönüklüğün tüm özelliklerini gösteren birinin otizm kapsamında yer aldığı, dışa dönüklüğün tüm özelliklerini gösteren birinin ise sosyopat olarak nitelendirilebileceği belirtilmiş. Yani siz belli bir oranda bir tarafa yatkın olabilirsiniz. Bu kavramları Jung'un da dediği gibi sen içe dönük kabilesindensin ya da sen de dışa dönüksün bizim mahalledensin gibi bir ayrım yaratmak için konuşmuyoruz. Bu içe dönüklük ve dışa dönüklüğü bir kişinin doğuştan gelen ve nörolojik, genetik, evrimsel bir temeli olabilecek bir şey olarak ele alıyoruz. Bunun işlevi ise bunu bilerek kendimizi daha iyi tanımak ve potansiyel ve sınırlılıklarımızı buna göre belirlemek. Örneğin çok içe dönük biriyseniz satış temsilciliği, animatörlük, emlakçılık, parti organizasyonu gibi işleri yapmanız biraz daha zor. Buna yatkınlığınız çok olmayabilir. Ya da çok dışa dönük biriyseniz yazarlık, müze işleri, masa başı işler, bekçilik gibi işler sizin için daha zor olabilir. Tabi bunlar bir genelleme.
Burada yatkınlığınız olmasa bile size ters gelebilecek işleri kendi meşrebinizce, kendi tarzınızda icra ederek ayrı bir fark yaratabilirsiniz. Mesela normalde içe dönükler için sahne sanatları, komedyenlik gibi işler biraz daha zor görülebilir. Ama son dönemde Türkiye'de Deniz Göktaş, Doğu Demirkol gibi nispeten içe dönük diyebileceğimiz kişilerin stand-up gösterilerinin ne kadar ilgi gördüğü ortada. Burada dışa dönük olmamanın yarattığı coşku eksikliğini sahnede farklı bir yönden avantajına çevirebilen komedyenleri görüyoruz. Ve bu kendi başına bence çok özgün ve değerli bir şey. Tabii dışa dönükler için de aynısını söyleyebiliriz. Mesela dışa dönük olup yazarlık işiyle uğraşıyorsanız belki yalnız başına saatlerce çalışmak, uzun süreli konsantrasyonla iş yapmak sizin için zor olabilir. Ama örneğin bir senaryo ekibiyle, bir ekip çalışmasında çok daha verimli olabilirsiniz. Aynı işle uğraşan yakın arkadaşlar bulup bu üretim sürecini beraber daha hızlı, daha kapsamlı ve daha verimli geçirebilirsiniz. Dışa dönük olmak veya içe dönük olmak büyük oranda bizim seçebileceğimiz şeyler değil. Ama mizacınız ne olursa olsun kendinizi yeterince iyi tanırsanız kendi meşrebinizce, hayatı kendi üslubunuzda yaşamak sizin elinizde. Dostoyevski Karamazov kardeşler de şöyle diyor. İnsanın kendi ruhuna ihanet etmesi, başkalarına ihanet etmesinden daha büyük bir suçtur. Kendi içindeki Tanrı'yı dinle ve ona sadık kal.